Bismillahir Rahmanir Rahim. Juma Mubarak. Aijja 2025 Ogostor 22 tarík. Añárar bái ende sual juab gorí aiyé hámica, endilla ehóno gorát asé. Ei sual juab inor daste hotábattára añáttu fusár loile añí no hoi no fari de hísabe. Bái ende sualor juab dito mone hoó. Tará demagot ki asé de yián zainto saá. Te hísabe onar muúntu házir óiyi Muhiuddin Amerikattí. Iín to dilor mazé hár kisimor waswasa ókkol aiyé, cók cubahat ókkol aiyé, perecani aiyé, mayusi aiyé. Hálote házerar mazé Rohingya koumor mojburi dekíyore endilla hotá ókkol niyole diriya. Ehón Mogor tole fori zaimó fán lager, Mog sára to honó rasta no dekír, Mog loi Borma loi hoijja dileyó ódode Mogor hátor mazé decán zaibói, añára to bedor billa. Hé hísabe añára to ze Mogor tol loire tom foribo. Decót zongi foribo age, tar bade ere zere siyasot goron foille, enkelab goron foille, hátiyar dóron foille, ere dóijjum. Endilla asé hotábattára lidar ókkol, neta ókkol hoódde yó asé. Te ehón tui ki buzór? Añára keéngorí Mog loiyóre miliyóre tái faijjum, faijjum né, Moge to añáráre aró bicí zulum goríbo, Bormattú baró. Endilla ze hotá ekkán naki tuliyóre aiccé, te yián ekkán perecani lahek óde hotá. Te ehón hálote házerar mazé soledde YouTube e video ókkol, hóbor ókkol, inor baáre sual yián. Te hísabe añárar bái endore añí hoitam saidde ki buli hoile, añí ze aijja 2 4 10 bosór lóti hotá hoiyóre aiyír onoráre, Arkanor zominor sombonde, Arkanor manúicor sombonde, Mogor sombonde, Rohingyar sombonde, Khammai sombonde, Murota Khammai Dainor sombonde, Bormar military sombonde, Bormar sorkaror sombonde. Hámica to añí hotá iín toskara goríyore aiccí de asé. Inore abar dubara eada goríyore hom foredde né, hoiyóre to honó laf nái. Te hísabe añí daste añárar bái endore hoitam saidde ki buli hoile, zetará añár hotá fúnor, gura duniyar kuna kuna Rohingya baf bái maa boin ókkol bekkúnore onoráre clear cut bái bái ze kissú hotá hoitam sair, onorá añár hotágin fúniyore báfiba. Zodiyo ehón kabile kobul noóileyo, eddin onorátte hazot aibó, añí hoiyí de hotá yián. Kiyólla bazu hotá hoilé maincé kobul nogoré. Zendilla niki añí kissú hotá ARSAr leadership ore hoilam de asé, añárattí endilla gorí hamoré goron foribó alomi tour uore. Tará yiánor zorurot ehsas nogoré, yá hoódde ze honó siyasi hotá lidar ókkole hoilé ARSAr hotá hom foribó hoi dabi gorí di onorá fúnodde hotá. Te hísabe yá ekkán hotá onoráre hoi, Rohingya hoódde zati ibá loiyóre, Mog loiyóre, honó din milíyo no háibo, honó din añára tará loi milíyo tái no faijjum, tará loi añára matá holla zufaiyóre gulam hísabe añára tái no faijjum. E sombob no Rohingyattu. Hálotor mojburi táit fare. Kintu héyalator mazé to honó mojburi nái, báfonar mazé to honó mojburi nái, sóic fikiror mazé to honó mojburi nái. Zinda dil koum hísabe honó mojburi nái. Te etolla Rohingya koumottí ekkán jinis foóila buzí faron foribó, amfam awam hísabe, molisá mastor hísabe, siyasot goríya hísabe, activist hísabe. Honódin Rohingya de Mog mili tái no faribó, toón sombob no. Yar age, age házar házar bosór añára Mog táiccílam, éttor mazé tará daste añárar matá hátot accíl. Añára taráre zulúm no gorí, taráre insáf goijjí, taráre ador di, taráre izzot di, taráre somman di, tarár wujudore borkarar raikkí, tarár taházib, tomaddun, sakafot, Mogor inore añára honó hérfer no gorí. Te hísabe Arkanor sunhári daste mouka zuk zibá accíl, 300 bosór foijjonto ibá cúndor accíl. Kintu 1942-or baade lóti mamela ulthi giyói. 1942-ottú lóti cúru gorí ei foijjonto Tará añárar wafadari, añárar zaste imandari, añárar ekkán de adol insáfore uldhaiyóre, tará añáráre duniyaittú hótom gorí felaibólla bóli fáisala loi félaiye. Ibá zaste Briticor amolor mazé divide and rule policy hísabe zaste develop goilleyó, ódode Rakhine Ruma, Thong hoóde Arkan Ruma, faáror odhíkatti Bormar ókkolor zaste ítarar conspiracy loiyóre jinis yián ói aiccé. Hotá buijjó né? Te ehón generation zibá ehón Mog asé, ibá completely Rohingya mukhalef. Rohingyar wujudore no mane, Rohingyare Arkanor hókdar hísabe no mane, Rohingyare insán hísabe yó no mane, Rohingyare zaste beca beci uggwá nikristo zati hísabe tará mone gore. Tará hono halotor mazé Rohingya loiyóre mili zuli táibolla, Rohingyare tará fura hók dibolla, Rohingyar uore power sharing goríbolla, zominor hissadar banaibólla tará hono halotor mazé toiyar nái. Ehón Mog asé de ín. Ehón asé de Mogor Arkan Army hók, Mogor Arkan Army zibá political party asé, United League of Arkan hók, ar endilla tará thuor ókkol, zuan ókkol, beci hom manúic, ze tará Rohingyar zorurotore mehsus gore de yián. Nái hoileyó solibo. Te ei obostár mazé Mog loi milon hoóde lofzo ibá ói no fare. Namumkin yián. Añí prai 10-20 bosór foijjonto Mog loi miliyóre tákilam. Tarár dilor hotá añí zani, tarár halot añí zani. Mogor lidar ókkol loi, Mogor fungri ókkol loi, Mogor tamam peyañci ókkol loi, Mogor hár tobkar manúic loi añí dil goijjílam. Kintu añí taráre ki faiyí? 24 gónta Rohingya mukhalef, Islam mukhalef, Arkanottú Rohingya de Islamore hótom gorór. Táileyó túramura tarár gulam hísabe, tará lode policy loi, tará salade system loi, tarár matahátor mazé tákor. Yá yó Rohingya lofzo estemal no goríyore, Rohingya hoiyóre no hoiyóre. Honóilla Musolman hoiyóre foran basaiyóre. Yián óilde Mogor asól philosophy. Te etolla kiccú hotá ehón añí hoitam saidde ki buli hoilé, yar 100 bosór age, 70 bosór age, endilla añár dilla hudú maincé hotá hoilé asé, añí ehón zendilla tuáñrare hoitam sair endilla. Kintu ín etto mazé somazot kobul no goré, maholot kobul no goré. Kintu hákikotor mazé aherkar yián ói aiccé, endilla gorom foijjé. Hotá buijjó né? Etolla añárattú Allaye hoóde, "Ya ulil absar", suk asé de manúic ókkol, tuáñra só, saiyóre fáisala goró duniyair hálotore. Toi añárattú endilla guzori giyé de mazi mazé endilla añárar dilla hálot ói de obostár mazé manúic ókkole keén goijjíl, hondilla goijjíl, yián añárattú báfi sinti sóossa. Ín hono añára noiya koum hísabe, noiya zaga hísabe, noiya zati hísabe, endilla ekkán mamala sirif añárar lót endilla no. Yar age yó endilla óiyore aiccé, ín endilla hól ókkol niliyóre aiccé. Te hísabe añárattú yó endilla óiyore aibó, añárar hól ó nili aibó. Zodi añára hálotore muwafekot rakíyore, mazittú sobok hásil goríyore, oinno oinno koum ókkolor hálotore saiyore hondilla óiye de yíanore añára buzí faillé, añára yó ódode nejador rasta zai, ekkán azad hudmuktar Rohingya riyasot, Rohingya koumor ekkán zobin loi, duniyar mazé bahásiyete Rohingya hísabe, Musolman hísabe, añárar ekkán stán óit fare. Hámaha. Yíanore biccác gorón foribó, yíanore biccác anon foribó. Kintu ehón ehón yían ói faribó fán no lager. Kéyali dilla lager. Kintu kéyali dilla lagileyó, kintu yían sóhi. Báiyain ókkol, báfi só, nizor demagore háçai só. Akole solim loiyóre beca beci daste fikire sáte onora báfi só. Ín yar age añárar dilla hodo hálot soillé de ínore añára zodi murajaat gorí fissá zaire sailé, onora dekíba Pakistan keéngorí aiccé. Pakistan keéngorí ói aiccé. Kosovo keéngorí ói aiccé. South Sudan keéngorí ói aiccé azad dec hísabe. Hotá buzó né? Te ítarattú ze uggúa góthona accíl, ítarar ei góthona íin loi, ítarar hálot íin loi, ítarar dassé problem íin loi, Rohingya koum loi exact mil há. Hotá buzó né? Te étolla Rohingya koum loi ítarar hálot loi exact mil há de étolla ítara zendilla goijjé, endilla añárattú goró foribó. Tóile añára rehái faiyum de. Mesal ke tor uore añí tuáñrare hoi, India zettót accíl, Hindustan zettót mazé accíl, étto mazé Musolman accíl de 25%, cótkara 25 zon Musolman, 75 zon accíl de Hindu oinno koum. Toi zettót mazé Lord Mountbatten, zibá niki ahéri Governor General accíl, Governor accíl, Viceroy accíl Indiar, ítara zettót dui nombor alomi jong baade komzur ói giyói, tarattú zong forer. Tara eto bosór foijjonto Hindustanoré divide and rule policy diyóre mozhabi tafrakare modde nozor rakí Hindu edde Musolmanoré alok goríyore tara hókumot gorí aiccé. Zettót mazé tarattú zong forer, ar eriyot asé cótkara 25% asé de Musolman ókkol, cótkara 75 zon asé de Hindu ókkol. Tarar bútore danga manga lagai cúru zettót óiye, étto mazé partition olla buli question aigiyé. Cótkara 25 zon asé de Musolman ókkole tara báfilo de ki buli hoilé, ehón to British zaibo goi, tóile ere ehón Hindu rajyo ói zaibo goi dec ián. Hindu rajyo zodi ói zaile goi, añára Musolmanoré ítara dassé beca beci zulum ottacár goríbo, ítara añárare nakodor goríbo, añárar hók solbi goríbo, tar baade añárare dassé théngor tole dholibo. Tóile añára minority zatolla democracy aníyore, tara majority loi ziti zaibo goi, tar baade zedún zulum goron asé añárare goríbo. Te étolla ítara loi añára loi mil nai, ítara óilde Hindu, añára óilam de Musolman, mozhabi forok añáratte asé. Tara sola fira, culture, tahzib, tomoddun, sakafot, iín loi añára loi mil nai. Añárar gún tara loi mil nai. Te hísabe iínotte añára tái no faijjum, eén hoiré tara ki goilló? Pakistanor tahrik cúru gorí dilo. Muhammad Ali Jinnare mouti buá gorai, Muhammad Ali Jinnar kiyadotor mazé tara dassé cúru goilló de ki Pakistani tahrik ibá. Hotá buijjó né? Te tomazé ere Mahatma Gandhi asé kuli, ukule Muhammad Ali Jinnah asé, Lord Mountbatten-e saádde ki buli hoilé, ehón ítara ítarar bútore to mil no hár. Ekzon ekzon dassé alok goró forer, partition ó forer, alok goró forer. Ei plan ibá hátot mazé aiccé. Tomazé Lord Mountbatten-e dassé hoiló de Pakistanor Jinnare, thík asé, tui deccán dassé alok no goris, ekkán federal dec hísabe tuáñra tái zogói. Mahatma Gandhi hoiyé, tui zodi hotá manile, ar Muhammad Ali Jinnah, toré dassé dec iánor boro sordar banai diya zaibo, prime minister diya zaibo. Kintu Muhammad Ali Jinnaye yián accept no goré. Koumor boro interest olla buli, ódode añí intin no sai, añára ziín niki Musolman aksoriyot asé de elaka ín loi añára Pakistan, ziín niki Hindu aksoriyot asé de ítara loi yián dassé India. Añára partition sai buli hoiyóre dassé yiánor mazé tákiyóre céc foijjonto dassé Pakistan ar de India dui bák ói giyói. Kiyólla? Yián buzón foredde, ei Hindur dormo, Musolmanor dormo alok. Hindur culture, sintadhara, fikiriyat, iín, uín, bekkún alok. Musolmanor Pakistanot asé de aksoriyotor sintadhara alok. Mil no há. Hotá buijjó né? Toi ítara hámica Musolmanore dominate goré. Kiyólla ítara minority hom songkha de tolla, ítara 25%. Toi ei obostár mazé añára loiyóre, Hindu loiyóre añára ekku hotá tái no faijjum. Añára zoba gorí gurure hái, hálal gorí, ítara gurure fuza goré. Añára Allaré mani, tará dewotare mane. Tará solafira eddilla, añára solafira eddilla. Tarár hotá eddilla, añárar hotá eddilla. Te hísabe añára loi tará loi tákon sombob no. Yiánoré zuktisongoto aníyoré céc foijjonto Indiyaré, Hindustanoré rutir tukra siré fán, dui tukra gorí ekkán Indiya ói giyói, ekkán Pakistan ói giyói. Te íbar nam dilo de ki? Two Nations Theory. Two Nations Theory. Duwá alok zati, étalla bóli duiyán alok zaga ón foribó. Tóile Pakistan ókkolor mazé házaro kisimor zati tákileyó tará uggúa Pakistan hísabe uggúa nation ói giyói. Hindu ókkol bekkúne mili uggúa nation ói giyói. Two Nation Theory óile duiyán alok talok rastro hókumot kayem ói giyói. Hotá buzó né? Íbar hoó de Two Nations Theory. Yián te endilla óilo. Mamala ín ódde Kosovot endilla óiye, South Sudanor mazé endilla óiye. Yá añárar mamala íba endilla. Añárar Mog loi dórmo forok. Añára óilde Musolman, tará óilde Buddhist. Añára hoóde hotá alok, tará hoóde hotá alok. Añárar tahazib, tomaddun, sakafot, culture bekkún alok, tarár gín alok. Hotá buzó né? Tóile añára loi tará loi honó halotor mazé mil no há. Ete mil no há. Tar baade yó to añára mil no háileyó Musolman hísabe mili zuli añára tákitam sai, kintu tará añárar wujudoré cíkar no goré. Añára tarár wujudoré cíkar gorí. Añára Mogoré maroiya no, añára Mogoré hótom goríya no, zen tarikor mazé no gorí, añára Mogoré nuksan goríya no. Añára to tuáñra yó basó, añára yó basí, cúndor gorí táki hoóde polisir mazé biccác gorí Rohingya ókkole. Kintu tará hoóde ar no. Rohingya ódde íba Bangladecót aiccé, Rohingya ódde ín Bangali, Rohingya ódde ín Arkanor hókdar no, Rohingya ódde ín ottú añára ze hondilla tákon foribó, tará añárar uore sóddari gorí óre añáráre théngor tole tará rakí sá. Te hísabe tará de añára to honó halotor mazé mili fari de surot añí no dekír. Te étolla bóli Mog loi mila hoóde yián sombob ói no fare. Te ehón añárar halot hóraf óileyó, añárattú ehón nizoré Rohingya koumoré bahaisiyot uggúa koum hísabe, nation hísabe sabit gorón foribó, ek nombor. Rohingya nation hoilé añárattú sabit gorón foribó duniyar muúntu. Táke añára uggúa nation hísabe, two nation theory. Añára uggúa zati, tará uggúa zati. Añára uggúa koum, tará hodún koum. Étolla añára tará mili táki no faijjum, añára Arkanor mazé ze bágor mazé Rohingya aksoriyot asé, yián loi ekkán alok tolok ekkán dec ón foribó, ei sintadára yián óilde asól. Yián óilde Rohingya koumor asól siyasot. Añárattú honó Bormaye to kobza gorí raikké de, ei hísabe Bormar question no aiyé. Borma to Mogoré kobza goijjé, añáráre kobza goijjé. Kintu Rohingya koum zibá asé, íba to Arkanor asóli hókdar. Mog zen asóli hókdar, Rohingya yó asóli hókdar. Rohingya yó Mogoré asóli hókdar mane, Moge Rohingyaré asóli hókdar no mane. Yiánor mazé óilde problem. Te endilla problem, zendilla faní loi tel loi mili no fare, endilla obosta. Yahudi ókkol loi zen Filistini ókkol loi mili no farer, Hindu loi Musolman loi zate mili no fare, Pakistan mane buijjé. Endilla, eçé zate añára mili no farir, aijja 70 bosór óiye añára así de. Ehóno ódde mamela hól nai. Ehóno tará yián razi yó no. Hotá buzó né? Tóile ibá question no aiyé de ki añára Bormar zon foribó, Arkanor zon foribó no. Arkanor zomin Rohingyar, Rohingya ze zominor mazé Arkan ze zominor mazé Rohingya accíl, Rohingyar hók yián Rohingyattú fon foribó. Yián óilde international law. Te ibá goríbolla buli honó noiya hotá no, muckil óibo. Tóile Bangladec asé, Cina asé, Racia asé, India asé, Ind asé, bout aksoriyot asé Rohingyar mukhalefot. Yián buzílam, honó osubida nai. Kintu duniyai honó tinnán loiyóre no, sairgán loiyóre no dec. Duniyar mazé hoduggún dec ókkol asé, 57 musolman dec ó asé. Añára zodi hotá yiánoré zodi buzái fari, añára uggúa alok tolok koum, Rohingya nations, Mog hoó de íba, Rakhain hoó de íba uggúa alok tolok koum, tará loi añára loi mozhabi tour uore, nosoli tour uore, sakafoti tour uore, siyasi tour uore, jografi tour uore, tariki tour uore, iktesadi tour uore, hár jinis forok, étolla añára mili tái no faijjum. Tará añáráre mili rakíto, táito no dibó. Te étolla añára zeddur mazé así, eddur zaga yián loiyóre, añáráre tuáñra alok gorí do. Tuáñra alok gorí no dile, añárattú alok ón foribó, yián óilde Rohingyar asól dabi. Serzemine Arkan, Rohingya koumolla, Rohang hoó de ekkán dec, yáto Arkanistan hoó de ekkán dec, añárattú banai faron foribó. Yián foila demagor mazé anon foribó, zeduggún Rohingya ókkol asó ítara, añára Mog zin añárar matát tákibo ítara, añára insáfor sáte, adolor sáte hók diyum, kintu añára Mogor tolóre, gura Arkanore Mogore gosá di añára tái no faijjum, yián añára accept no gorí. Zetukkún foijjonto nozoriyati tor uore jinis yián demagor mazé Rohingya no gola, Rohingyar abadul abad hono ekkán faisala ai no faribo. Ehón Bormaye wafes nizok repatriation goríbolla zetará duadi gorér nizok, Moge zetará nizaibolla saile repatriation nizok, inor duara Rohingyar hono hol nai. Baizzot tor uore tákibolla Rohingyar surotehal mustakbal clear nai. Kiyólla Rohingya uda Bangladecot asé de no, Rohingya Saudi Arobot asé, Rohingya Malaysia asé, Rohingya Bangladec bade Indiat asé, gura duniyar kuna kuna hár zagar mazé Rohingya ókkol asé. Toi ei Rohingya in bekkúne táibolla ekkán están zaminor dorhar. Hotá buzó né? Te ei zomin yián faibolla buli demagor mazé anon foredde. Zedukkún siyasot goríba goró, zedukkún sofarot goríba goró, ei idea ibá muúntu anon foribó. Añára duwa alok zati, ítara añárar wujudore inkar goré, tará añárar hissa añárare no der, añárar hók añárare no der, añárar zominottú añárare maharum goijjé, añárare nosol kuci goijjé. Te hísabe international law hísabe, bahaisiyoti insán hísabe, uggwá zati hísabe basi táibolla Kaba Kulosoma gal ti, ziba United Nation or mazé uggwá kanun jari goijjé, e kanunor mazé hoddé endilla obosta óile right of self determination of the people, uggwá koumottú nizor tokdiror faisala goríbolla, siyasi faisala goríbolla tarattú hók asé hoddé hísabe bahaisiyoti Rohingya koum ijtimai tor uore, ejmai tor uore, itarattú alok tolok ekkán zaga banaibolla hók asé. Tarattú yiánolla self defense goríbolla hók asé, yiánolla joddojohod goríbolla hók asé. Ei jinis yiánore duniyar muúntu aníyore, añárattú ei torzo torika loire ham gorón foribó. Right of self determination of people hoddé ibár mazé available means, zotodilla torika asé, bekkún estemal gorón foribó. Tar mani, hátiyar estemal gorón foille gorón foribó, siyasot estemal gorón foille gorón foribó, sofarot gorón foille gorón foribó, insani karkirdigí lla, insani hédmot goille gorón foribó, in bekkún ba gorón foribó. In bekkún asé, ibá United Nation Charter ziba asé, United Nation e ziba hoiyé, endilla añára gorí diya. Ibá hono añára banaiyóre gorí diya no, añára galo hoidde jinis no. Ham kintu beci muckil óibo, ham beci kothin óibo, kintu yar uti tuáñra zehen banaiyóre duniyar muúntu yián rakón foribó tuáñrattú. Añára duwa alok zati, two nation theory, duiyán dec Arkanore banar, banan forer. Arkan ekkán tái no fare, Arkan duiyán on foribó, Arkan ek bák óilde Rohingyar, ek bák óilde Mogor. Añára hono nainsafi gorí de no. Ei hotágan loiyóre zodi añára siyasot goríle, añára demagot goráile, hámaha añárattú ekkán ruháng azad dec eddin óiyore aibó. Zendilla niki 50, 100 bosór age, 70 bosór age Pakistanor hotá hoile biccác no goré honikka. Kintu Pakistan ói no zagói né. Hotá buzó né, mehénot goijjé de uggwá leadership or under or mazé. Te endilla ódde Kosovo azad ói no zagói né, edúkkun kurbani di baade. Tar baade ki South Sudan azad no né? Ín zodi ói faille tuáñra ki ói no faitto? Tará e koumor hálot loiyóre, añárar koumor hálot loi ek kurilla de tolla. Tará zendilla gorí ekkán alok dec banaiyé, añára endilla ekkán dec banai faijjum. Yián tuáñra biccác goró. Yián hámaha óit fare. Ehón ói no faille 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór baade óile óibo. Kintu yar uti demagor mazé yián anon foribó de ki, añára óile Mog loi honodin uggwá ói no fari. Mog ek nombor ducmon, Borma añárar ducmon, ítara añárar hótom goittó sair, ítara añárar wujudore añára basaibólla, añárattú self defense goríyore, añárar hókolla añárattú duniyar mazé duron foribó, en hoiyóre añára fight goron foribó añárattú, toi baade añára zomin faiyum de. Iín eto asán ham no, Indiaye muhálef goríbo, Sinaye goríbo, Bormaye goríbo, Moge goríbo, Bangladece goríbo, iín sai no fariba. Kintu idea ibáre develop goron foribó. Toi endilla uggwá siyasi enkelabi jamaat añárattú on beci zorurot. Toi hotá nai tuáñrare hoiyóre buzaitam sai. Mog loi milon hoddé sombob ói no fare, Mogor gulamit añára zaiyó no faijjum, mojburor mazé zaileyó añára nizoré nize asé hámica hámica daste mane tolotuli borbadir mazé zaiyum de. Etolla yar uti hotá saf saf. Tuáñra añára no mano no ni? Añára tuáñra no mani. Tuáñrar zomin loi tuáñra táko goi, añárar zomin loi añára táki goi, Arkanore borat gorí. Endilla on foribó. Hotá buzó né? Te two nation theory hoó de ibá, yar uti daste añárar demagot golo, incállah, yián óit fare, yián realistic. Alomi kanun loiyóre borabor, córiyotor kanun loiyó borabor, insani kanun loiyó borabor, common sense law loiyó borabor, Te hísabe yián ói fare de ekkán jinis añí tuáñrar demagot golaito saidde. Tuáñra zikólla eto perecani goró foredde, kiyólla endilla mayus ó foredde, kiyólla cekesta hurda zeheni loi duraduri goredde. Bordac goró, sobor goró, sobore kamel loiyóre, húc loiyóre, demagore saf goríyore, añárattú ki lagedde yián age fáisala goró. Añárattú honó hók no lager, añárattú honó repatriation ot zoó no forer. Añárattú añárar zomin lagedde, añárar zominor mazé añáráre tuáñra bosóti gorí do. Yiánolla dorhar óile international peacekeeping force ano, yiánolla dorhar óile R2P ano, yiánolla dorhar óile United Nations General Assembly de UN Security Council or mazé fáisala goró. Tar bade yó añárattú Mogloi añára military óiye, añára zaga añára ekkán lehal gorí alok gorí do. Ei dabi yián óilde asól dabi Rohingyar, tuáñrar demagor mazé yián golo, añí uggwá maincé tuáñrare aijja hoilam, yián sára honódin añára cánti no faiyum. Hotá buijjó né? Te etolla bóli añí gura duniyar kune kune asé de Rohingya ókkolore, Rohingya baf bái maa boin ókkolore, tarár loi taallukat asé de party leader ókkol di tarare, activist ókkol di tarare, moulovi ókkolore, hafez ókkolore, mufti ókkolore, awam ókkolore, juwan báin ókkolore, hotá hoitó saidde ki, añárattú ekkán zomin alok tolok laibo. Ei alok tolok zomin yián ehón añára no faileyó, fade rastar mazé yar uti cúru ó foribo. Foila kodomottí zedún asé yián foila kodom yián loi cúru ó foribo. Añárar dabi ekkán. Añára loi Mog loi mili táki no faijjum. Mog endilla, añára endilla, etolla añára duwá koum, duwá koumor duiyán alok zaga ó foribo, añárar zagagan añára loi do. Tuáñra loi di no faille añárattú mari loi lon foribo. Yiánor mazé tuáñra añárare sát do. Ikká zon foribo ehón mamala. Hotá buijjó né báiyain? Te acá gorí incállah onora buijjó buli, ecára kafi, añí clear cut bábe hotá ín kiyólla hoiddé, yián sára ar honó rasta nái etolla buli. Meherbani gorí onora mayus no óiba, Allaye mayusore fosón no goré. Añára aijjó furai no zaigói, 50 lak foijjonto Rohingya koum añára ehón así. Añára zodi saile alok tolok ekkán añárattú dec banai faron foribo. Decor sinta goró. Hotá buijjó né? No faro de honó jinis nái. Duniyait ento báñgi zaito sar. Tin nombor war óito sar, lorai óito sar, alomi jong óito sar. Enottor mazé zodi noóile, añárattú ítara zendilla hól gorí gorí aiccé, zendilla Pakistan ói aiccé, zendilla Kosovo ói aiccé, zendilla South Sudan ói aiccé, endilla aró bout dec ókkol ói aiccé de asé. Añárattú yó endilla óiyore ai faron foribo. Yián hámaha ói fare de jinis, incállah óibo. Onora lekí rakó aijja tarikor mazé. Añí onorare hoidde ki buli hoile, hámaha alok tolok ekkán Rohingyar hudmuktar azad Rohingya riyasot, Rohang ekkán añára banai faijjum, zodi añára fáisala loi, zodi mehénnot gorí óile. Ei fikir yián loi duribolla buli, mayus no óibolla buli, himmot goríbolla buli añí añárar báiyain, zetará añáre sual goijjé, tarare añí hoiyóre añár hotá céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iín añí totally tajziya de tajrubar zoriya onorar muúntu pec gorír. Incállah, añárattú ekkán hámaha nizor dec lagibo, ar yián óibo zodi añára fáisala loi óile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.